Naimbag abigat, aldaw, malem, ken review amin kakabsat. Siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo diti programa tayo na imbaga damag. Na imbaga damag amang tednamnama ken liwliwa kada tayo iti daytoy nga tiyempo. Ni Apo Dios nagbendisyon kada tayo tin tayo panagdayaw ken panagkararag iti daytoy arabii. Awisid ka amin kakabsat, kantayin tayo ito napintas nga imno, aramid tayo tulat malagipda. Mayarig tayo TV20 agsapa, lumgag ni initawan lawag na. Dito'y dagat, ibiyag tayo mapukaw da, aramid tayo tulat malagipda. Aramid tayo, aramid tayo, aramid tayo tulat malagipda. Dito'y dagat, ibiyag tayo mapukaw da, aramid tayo tulat malagipda. Mapukaw tayo no pa'y kastada, sumukat agapiti imulam. Mapukaw tinagmula asumina, aramid tayo tulat malagipda. Aramid tayo, aramid tayo, aramid tayo tulat malagipda. Dito'y dagat, ibiyag tayo mapukaw da, aramid tayo tulat malagipda. Tila pudno nga intayo insawam, ken ti bukel intay sinibugan. Agnanayon to di malipatan, kas bunga ti intay nagapuanan. Aramid tayo, aramid tayo, aramid tayo tulat malagipda. Dito'y dagat, ibiyag tayo mapukaw da, aramid tayo tulat malagipda. O intunti manubuti punenam, ti kukwana ket baligin ada, dagiti naregta nga adalana, malagipda gaputaramid da. Aramid tayo, aramid tayo, aramid tayo tulat malagipda. Dito'y dagat, ibiyag tayo mapukaw da, aramid tayo tulat malagipda. Naimbag nga rabite amin kakabsat, ket madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Heso Kristo, iti dayto nga gondaway tin tayo panangipaay iti tiyempo tayo iti panagdayaw ken panagkararag iti daytoy arabii. Ket kablawan kay amin kakabsat dita balasiw taaw ni Apo Dios nagtutuloy amang bendisyon kada kayo amin ken kastamot kada kayo amin nga kakabsat mi ditoy nasyon ti nga Pilipinas ni Apo Dios kuman nagtutuloy amang ipaay iti pigsa kada tayo amin tapno na sa atlat tayo iti salun at tayo. Ket kablawan ta kay amin ngagkasangay iti daytoy nga lawas ket ni Apo Dios kuma iti maidaydayaw iti biag ni Mami Josefina Pascual ngagkasangay intuno 15 ken kastamot intuno 17 ni Nanay Presi Cadiente ken kastamot kakabsat intuno 18 ni Madam Lucita Sermonia ken ni kabsat nga Evangeline Paking ni Apo Dios kuma itagbendisyon kadagitoy nga agkasangay iti daytoy nga lawas kakabsat ket madaydayaw ni Apo Dios iti biagda iti daytoy nga gundaway ken kada kay amin nga agkasangay kakabsat ket ni Apo Dios tagbendisyon kada kayo ken kastamod dagiti amin nga agselebrar iti
kalaysada, anniversary ti kalaysada ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada kay amin. Kakabsat iti naimbag adamag iti daytoy nga rabi, ket masarakan iti surat ni San Lucas dito yung kapitulo 7, versikulo 9. Ket kastoy iti maibasa dito paset ti nasantuan na surat, nasdaaw ni Jesus ang nakangeg iti daytoy, sinanguna dagiti adu a sumursurot, ken kuana sa nakinuna, ibagak kada kayo, adyak pa'y nakakita iti kastoy a pamati, uray iti entero nga Israel. Anya iti gapuna kakabsat nga nasdaaw ni Apo Hesukristo, iti panakangeg na, iti imbaga iti maysa nga opisyal wenno nangato nga soldado iti Roma. Na isang sangayan ngamin iti panagpamati na kini Apo Hesukristo. Daytoy nga kapitan ti soldado dagiti Roma. Isuna ket napakumbaba. Uray nangato ti posisyon na ken napudno ken kang runan na ket isuna ket namati ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Nasaya at daytoy nga soldado gaputa managtulong ket amuna iti kasapulan dagiti babaon na. Ket han na nga ipadpadayaw iti trabaho na kadagiti tattao wenno kadagiti aglawlaw na kakabsat. Ket daytoy nga soldado kakabsat ket nagdakkel iti panagpamati na ken ni Apo tayong Hesukristo, Jesus, mapaimbag na iti adipen na. Gapot agsaksakit nga rin ti may isang adipen na ket saan na kayat nga makita nga agsagaba. Isu nga naasyan isu na ket nangaramid iti wagas tapno agbirok iti makaagas ken kuana ket tinabirokan na ket ni Apo tayong Hesukristo mabalin nga nangagnan nga adu iti milagro nga inaramid ni Apo tayong Hesukristo nga ipinaimbag na dagiti masakit ket isumet iti binirok na. So daytoy iti panagdaydayo na ken ni Apo tayong Hesukristo na uneg ti pamati na ket nagpakumbaba iti sangwanan ni Apo Hesukristo nga sapay kumamat ta dati kastoy nga kababalin kada tayo kakabsat iti kinapakumbaba iti sangwanan iti Dios nga saan ket di nga ingat nga to ti bagi tayo kakabsat. So ditoy ket ti kinapakumbaba ken no uneg pay apamati ken Jesus tapno inton sumango tayo ken kuana ket dayawan namet iti pamati ken iti intayo nga panagserbi ken kuana. So isuna iti mabalinlaong mangipanpanakol kada tayo kakabsat. So dati amin ket tarigagayan tayo nga makita ken may ayo iti Dios babaon iti pamating adda kada tayo. Kas iti kapitan dagiti soldado iti Roma. Ket gapu iti kinaimbag na, iti kinamanagtulong na, ken kinapakumbaba na, ken kangrunan iti pamati na kay ni Apo Jesus, ket no anyaman iti dinawat na kay ni Jesus, ket naaramit nga rod. Pinaimbag ni Jesus iti soldado na. Isu nga kakabsat no aramidan tayo daytoy. Ket mabalinmet nga maaramid kada tayo. Adun dagiti agyaman ken ni Apo Dios. Gapu iti sungbat dagiti dawat ken kararagda. Adun dagiti umimbag kakabsat. Dito'y nasyon tayo nasurok nga maysa nga milyonen iti addan iti COVID ngem adun iti umimbag kakabsat. Gapu iti kaasi iti Dios. Babaon iti dagiti tattao nga inaramat na kangranan dagiti healthcare workers. Isu nga pagyamanan tayo dagiti nga doctors, nurses, ken dagiti amin nga agtatrabaho iti dagiti hospital nga isu dati makatulong iti daytoy nga panawon babaon met iti pannakabalin ni Apo Jesus nga mangsalaknib kadakwada babaon iti daytoy nga sakit.
ket ngarod kakabsat, sapay kuma, tamaaddan tayo mati pamati akas iti dayti nga soldado, ket no adda dagiti agsakit, ket mabalin mat nga sa wenno masidig kayo kani Apo Dios, ket ipakpakaasi tayo daytoy nga masakit, ken sapay kumata paimbagan ni Apo tayong Hesukristo. Ket agmaymaysa tayo nga rad, itinagan na iti daytoy nga rabi nga dumawat iti kaasi ken panakapaimbag dagiti masakit. Isu nga kantayan tayo kakabsat daytoy nga kanta amok ti Dios di nakto baybayan ken amok ti Dios song bata nakararag ko ket agkararag tayo madamdama. Amok ti Dios di nakto baybayan, amok ti Dios di nakto baybayan, no agbiagam hanasantuan kinadakes pagpanawan, amok ti Dios sungbatan na kararag ko, amok ti Dios sungbatan na kararag ko, amok ti Dios sungbatan na kararag ko, no agbiagak hanasantuan kinadakes pagpanawan, amok ti Dios sungbatan na kararag ko. Agkararag tayo naindaklan ken manakabalin nga Dios, agyaman kami iti pamati daytoy nga anak mo nga kapitan iti soldado, ken babawon iti pamati na ken ka, ket inya sideg na iti adipen na Apo nga soldado, ket piniimbag mo nga rod o Apo, ket ama nga nasantuan, pamati kami, no addamat iti kasta nga kauneg iti pamati mi ken ka, ket no dumawat kami para iti panaglaing dagiti kakabsat mi iti panagpamati, ket umimbag damet o Dios. Isu nga iti daytoy nga rabiag may maysa kami tinagan mo o Apo, dawaten mi babaen ti man nakabalin nga imam, ipatay mo kadi o Dios kadagiti amin nga daan iti COVID, tapno kastaket lumaing da wenno umimbag daw Apo iti daytoy nga rabii, wenno adu dagiti umimbag iti daytoy nga lawas kadi o Apo, ket amami nga nasantuan dawaten mi o Dios nga bendisyonam dagiti kakabsat mi nga OFW, bendisyonam kaditi salon at da kabayatan iti inda nga panagtrabaho, ken kastamo dagiti kakabsat mi dito nasyon mi nga Pilipinas, dagiti agsagsagaba gapo iti atidog nga lockdown o Apo, ket didaduma awan iti makan, awan ti trabaho, ket amami nga nasantuan kaasyam kadi isuda sapay kadi taglukat dagiti negosyo tapno kasta ket makabirok da iti trabaho da, ket amami nga nasantuan oray nga dawaten mi o Apo nasapay kadi ta bendisyonam dagiti addaan iti nadumoduma nga nasakit o Dios, ket ipatay mo ti imam kadakwada ket umimbag da wenno lumaing da, wenno ama iti daytoy rabi agyaman kami iti gundaway nga nagkanta kami ti imno ken nagdaydayaw kami ken ka, pudlon launay o Dios nga aramid tayo tulat malagip da kada kami o Apo, nanya dagiti kinaimbag nga naramid mi Apo, ket dagiti agbati kadagiti anak mo, ket ngarod o Dios may isang karit kada kami iti daytoy nga tiyempo nga agibati kami kuma kadagiti nagsasaya at akababalin, tapno kasta ket dagiti nga kababalin uray awan kami don ket agsasauda pay laong akas ken ni Abel o Apo nga natay isunan kas ko na ti Hebreo gem agsasaupay laang aging gana ita, ket Apo Dios adu dagiti namati nga aging gana ita ket saan mi malipatan gapu iti contribution da iti panagpamati ken ka, wenno mami nga nasantuan madaydayaw ka kadi iti daytoy nga rabi, ket bendisyonam dagiti amin nga anak mo Apo nga ginanay iti daytoy nga oras wenno madamadang agtratrabaho kamatalikmiken ka manen o Apo daytoy nga lawas
iti daytoy nga rabii, ket bendisyon na kami to nabigat, intin kami manen panagdaydayaw ken ka, sika nga rod Apo ti agari kada kami iti daytoy nga oras, itinagan ni Apo ming Jesucristo dagiti ti dawat ken kararagmi. Amen. Madaydayaw iti Dios iti daytoy nga rabii kakabsat.